Хәлыбзиақәа акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа. Ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, аҳәаа нырцәынтәи рҭоурых ԥсадгьыл ахьчара иааит гәыԥҩык ҳџьынџьуаа. Иҟоуп урҭ рахьтә иҭахақәазгьы. Ҳәарада, ргәалашәара еснагь иҳацзаауеит. Уахатәи ҳапрограммахь ааԥхьара иаҳҭеит ашәаҳәаҩ Одиссеи Аџьынџьал. Ҳара дшаҳдыруа нас, исҳәап, Одик Аџьынџьал. Одик Аџьынџьал Аԥсны аибашьра ианалага, иара дызлаз ашәаҳәаратә гәыԥ Том и Еф Ҭырқәтәыла иҟан агастрольқәа рахь. Уброуп иахьраҳаз Аԥсны аибашьра ҟалеит ҳәа. Одиссеи, нас абри аибашьра атема ахь ҳаиасаанӡа иаҳзеиҭауҳәарц сҭахуп, усҟан шәара Ҭырқәтәылаҟа шәцара шыҟалаз, насгьы шәгәыԥ иалақәаз зусҭцәоу даҽазныкгьы ҳгәалаушәарц сҭахуп. Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ҳателехәаԥшцәа. Исҳәарц исҭаху убри ауп, аибашьра ҟалаанӡа иҳаман иқәыԥшыз агәыԥ, ишышәҳәаз еиԥш, Том и Еф ҳәа. Усҟан Аԥсны агруппа, Аԥсны 77 ҳәа изышьҭоу, ҳарзааигәан ҳаҟан, ҳара иҟаҳҵоз амузыка иацклаԥшуан, ирбон. Нас усҟан ақырҭцәеи ҳареи иҳамаз аконфликтқәа жәдыруеит азыҳәан, ԥсыуак џьара дызцәырҵыр, ҳара ҳаидгыланы, ҳнапқәа еибаркны абас аицхыраара ҟаҳҵон. Ҳаргьы убас Аԥсны 77 есымша ацхыраара ҳарҭон. Анаҩс Ҭырқәтәылантәи ҳашьцәа иааз Октай Чкатуа даара абри ҳҟазара игәаԥхан, ус иҳәеит: «Шәааи, Ҭырқәтәыланӡа ҳцап, уа инхо шәашьцәагьы абри акультура, абра ишәымоу акультура убрахь ицәырҳар сҭахуп», — иҳәеит. Нас ари даара гәахәарас ишьҭаҳхит, ҳашԥамцоз ҳашьцәа уа инхо, иҳамоу акультура ҳара иныҟәаҳго идҳарбоит ҳәа ҳҽааидкыланы ҳцеит. Уа ҳаннеи, ҳаимдеит маҷк, нас аԥсуаа ахьынхоз ҳаргеит, аиҳабацәа рқьабз, рҵасқәа иныҟәыргоз ҿыц иҳагәалауршәартә еиԥш убас ибзианы дара ирымоуп. Избанзар, имырӡкәа ирымоуп, избанзар, ара маҷк ҳара ари Европа акультуреи аурысцәа ркультуреи рыбжьара ҳанынха, маҷк ҳтәгьы хәыҷык иӡуа иалагеит, уи бысҳәар сҭахуп. Ҭырқәтәыла ҳаннеи, мышқәак рышьҭахь убра инхо аԥсуаа адиаспора зегьы концерт ду, еизара дуӡӡак рыман. Убра ҳақәгылеит ҳара, иҳаман ҩ-программак акы, нас ажәлар рашәақәа абас ачамгәыраҿы ианҵаны, даара иԥшӡаз ашәақәа ҳҳәон. Егьи аҩбатәи апрограмма естрадатә, иаҳа нас аԥсуа естрадатә программа акәын. Ҳақәгылеит, ашәа ҳҳәеит, егьи даараӡа ибзианы ҳрыдыркылеит, иџьаршьеит, абас еиԥш иҟоу аҿар ргәыԥ Аԥсны ҳашьцәа шыҟаз ҳаздырӡомызт рҳәеит. Нас уи нахыс ацҳа бжьаҳҵеит, аҩызара ацҳа. Ус ҳаӡбеит ақалақьқәа, Ҭырқәтәыла иҟоу ақалақьқәа рҿы аԥсуаа ахьынхо ҳцаны аконцертқәа раҳҭоит ҳәа, абри акультура ҳара имырӡкәа иҳамоу, абри убра идҳарҳарц ҳҭахын. Актәи ақалақь акәны иҟалеит аконцерт ахьыҟаҳҵоз, Инегиуль. Уи уиаҟара иду ақалақьӡам, инхо аԥсуаагьы маҷӡам, рҽеибаркны иҟоуп дара, уа аклуб Адырнақь ҳәа ззырҳәо аҿы есымша исыхәаԥшха еизоит. Ҳаибадырит, ҳашьцәагьы ҳаԥшааит, са сџьынџьалоуп, Џьынџьалаа исыԥшааит ирацәаны. Нас иҳацыз Фаина Матуаԥҳа уигьы лашьцәа лыԥшааит. Нас ари гәырӷьароуп, ҳнапы ҳақәыргылан ҳарбон ҳашьцәа абас еиԥш иҟоу ауаа хазынақәа анаҳзааи рҳәеит. Уи ҳазегьы игәырӷьаран. Амза 14 рзы иаԥаҳҵеит аконцерт аҟаҵара, 14, август 14 рзы. Ажәлар даара ирацәаӡаны еизеит, аҿар аԥсуа аӡәыр дыҟазар, оумашәа иубаша, абас аизарақәа аныҟалоз имааиуазгьы иааит аконцерт аҿы. Асцена дуӡӡа дыргылоит иԥшӡаны, абас алашара, амузыка абжьы уаҳа нҭахымкәа, абас ибзианы ирхианы иҟарҵеит. Ҳақәгылеит актәи апрограмма, актәи аҟәшаҿы ашәа ҳҳәеит. Ҳаԥсы ҳшьаны аҩбатәи уажәшьҭа аестрадатә программа дҳарбоит ҳәа ҳааин ҳанақәгыла, убри аамҭазы Аԥснынтәи адырра ҟарҵеит, иахьеиԥш сгәалашәоит, Октай Чкотуа дааин, абас ҳҿаԥхьа дааин даагылеит. Акы еиԥшымкәа сшәыҳәоит, саҭашәымҵан апрограмма абас иахьԥысҟо, аха Аԥснытәи адырра аарыцҳаит, аибашьра иалагеит Аԥсны ҳәа. Нас ара изаҳаз ҳхәы ҳажьыргылеит. Иара убыс ҳанцозгьы, абас цәанырра ҳаман ицоз аҿаргьы, ҳара аҷкәынцәа аҩызцәагьы. Избанзар, абри, убрахь амҩа ҳанықәызгьы, абри аилыхрақәа ыҟан абра. Амитингқәа ҟарҵон, еиҳарак абра инхо аҳәса, абарҭ ақырҭцәа рыҳәсақәа ихагаханы мҩаду инымзи, шәгәалашәозар. Убри аҭагылазаашьа убас ҳаԥхьа иҟалоз аибашьра шаанагоз удырыртә иҟан. Аконцерт аанаҳкылеит. Нас абас аибашьра алагеит ҳәа аконцерт аанаҳкылеит. Иаҳҳәарц ҳалшоит, Аԥсны игаз раԥхьатәи ахысыбжь еиднакылеит Ҭырқәтәыла ахыҵыхәа инхоз аԥсуаа зегьы ҳәа. Нас шәара ижәбарҭан, избанзар, нас аибашьра ианалага анаҩсҵәҟьа иаразнак шәзымааӡеит, мышқәак уа шәаанхеит. Нас ҳџьынџьуаа имҩаԥыргон амитингқәа, имҩаԥыргон аизарақәа, убырҭ реиҿкаашьа шԥажәбоз, насгьы аҿар, еиҳараӡакгьы аҿар рхымҩаԥгара зеиԥшраз? Аибашьратә бызшәа аӡбахә анҳаҳа, уа инхоз ҳашьцәа аҵәыуара иалагеит, еиҳарак аҿар, Аԥсны, Аԥсны, Аԥсны ҳәа арҭ иахьахәлаанӡа убри акәын ргәы иҭаз. Нас ҳара ҳаннеи, абас ҳанырба, агәыбылра шьҭырхит, Аԥсны ҳцароуп, Аԥсны ҳцароуп ҳәа. Аха ихьымӡеит ргәы ахьтәы, ус ҭынч иааны еимдартә еиԥш ара аҭагылазаашьа рмоуит. Аибашьра аналага, Аԥсны, Ҭырқәтәыла инхоз аиҳабыра инадыркны аҿар рҟынӡа еизеит, еизо иалагеит, уа апланқәа ршьақәдыргыло иалагеит, избанзар, ус иаармарианы арахь аара шыҟамлоз агәра ганы иҟан. Аҿар, нас, аԥсуа дахьугалакгьы даԥсыуоуп, даԥсыуоума, ҳаҳәшьа иалоу адыга аԥсуаа абас ирхылҵыз ҳауаажәлар шыҟоу шәдыруеит, ршьа шуеит, иаразнак џьоукы аҿар ус рҳәеит, аҳаирплан ӷьычны иааҳгоит, ҳақәтәаны ҳцоит рҳәеит. Џьоукы ӷбала ҳцоит рҳәеит. Уи уаҩы иҟаимҵо, ҳара иаҳзыҟамҵо иҟоу арбан рҳәеит. Аха аиҳабы ихшыҩ даара краҵанакуеит аԥсуа иҿы, шәдыруеит. Аиҳабацәа ааизеит, ус ирыӡбаз убри ауп, шәмыццакыкәа, аиҳабырагь ҳрацәажәаны, ари ус угәыԥжәаны иҟоуҵо ус акәӡам, аратәи аиҳабыра, уахь аиҳабыра иҟоу Урыстәылагьы амҩа рырҭарц еиԥш, абрахь, Аԥсныҟа иахьаауа, аха уигьы уи мариамхеит. Изхысҳәаауа, даара амитингқәа рацәахеит Ҭырқәтәыла. Аԥсуаа амитингқәа рахь ицәырҵит, абас ирезонансны адунеи аҿы иҟалаз аҭоурых дырбартә еиԥш еиқәгыло иалагеит ателехәаԥшрақәа рҿы, арадиоқәа рҿы ацәажәарақәа рацәахеит. Нас арҭ имаҷу, ҳара имаҷу ажәлар ҳауп, ара Ҭырқәтәылагьы ҳанхоит, аха ҳацәгьаны ҳаҟаӡам, ҳаӡбахә бзиан зегьы ирдыруеит. Иауеи, ҳашьцәа уа инхо, Аԥсны инхо, абас рықәхра аамҭа зыҟалеи ақырҭцәа, уи изы азин рымоума ҳәа абас иҵааит. Ԥыҭк анҵы ашьҭахь ирыӡбаз убри ауп. Ушьҭа 20-ҟа, 25-ҟа мшы ҵит. Арҭ ацәажәарақәа аԥсуаа уанс иҟаз агьы рцәажәарақәа рацәахеит, нас еиҳа ишеиӷьыз еиԥш абас аҭагылазаашьа ҟаҵаны, ауаа рышьҭара рҭахеит, аха заҟа ауаа рацәоу аҟара убриаҟарагьы рыхшыҩқәа ыҟоуп, ус ами? Арҭ аӡәи-аӡәи рҳәоуқәа еиқәымшәо ианалага, аҿар рыҽааидыркылан, аҿар ҳәа зысҳәо абас 20 шықәса инаркны, 45 шықәса рҟынӡа иҟазгьы ыҟан, 50 шықәса зхыҵуаз ахацәагьы ыҟан, рыҽааидкыланы маӡала аӡәгьы иамҳәаӡакәа гәыԥ ааҟарҵан, зҭаацәа иразымҳәаз аҿаргьы рацәаҩуп, избанзар, нас, ан лыҷкәын дааӡа дахьча, дахьылышьҭоу лхы лыздырӡом, лыҷкәын дмааикәа лхала цәашьа лымаӡам, ан абас абзиа зҭаху зхәыҷы изы убас ами закәызаалак ан шыҟоу. Аха арҭ ус акәӡам рҳәеит, ҳара шьҭа иҳазҳаит, ҳаибашьыртә ҳаҟоуп, иҳазхоит, иҳхаҳагахьоу ҳабацәа, рабдуцәа рхаҳагахьоу Аԥсны арӡышьа амаӡам. Ҳцоит рҳәан, ажәакала иааибыҭан абас уаа 40-ҩык рҟынӡа ҳаргьы даргьы ҳаицны абра ҳааит. Нас Ҭырқәтәылантәи Аԥсныҟа еибашьра иааз арԥарцәа ргәыԥ шәаланы Аԥсныҟа шәааит. Ара шәанбааи, Аԥсны иарбан рыцхәыз, насгьы уа ишԥеиҿкаахеи шәаара, уадаҩрақәас иацыз? Аԥхьа ҳаӡхыҵит Адлер абаӷәазаҿы, амшын абаӷәазаҿы. Уа даараӡа акыраамҭа ҳаԥшын. Арахь аҳәаа, усҟан Гагра ақырҭцәа ирыман, рнапаҿы иҟан азыҳәан, аашьа маҷк иуадаҩхеит. Уажәы 40-ҩык ҳара ҳаҟоуп, Ҭырқәтәылантәи иааз аҷкәынцәа ҳрылоуп, ҳрыцуп. Ҳара ҳагруппанс урҭгьы ҳаҟоуп. Урҭ рнаҩс иҵегьы Адлер аԥшаҳәаҿы изыхьчоз, ара аара зҭахыз аԥсуаагьы рацәан. Урыстәылантәи изаҳаз еиԥш иҟалеит ҳәа урҭгьы аара рҭахын. Ҳрацәахеит азыҳәан, иаҳа даҽа лымкаала ҳара иҳацу агәыԥ аԥхьа иаашьҭны, абри арҭ уеизгьы-уеизгьы аибашьра ицоит аҿар, урҭ Ҭырқәтәылантәи иааит. Даара аума аџьабаа рхыргеит иахьаауаз. Ирҳәан, аицәажәарақәа рыман уа Шәача иҟаз абри ҳара ҳаиҳабыра аҟынтәи абарҭ аусқәа зыӡбоз аԥсуаа аус дырманшәалан. Уиаҟарагьы амцхәгьы ҳамгәамҵӡакәа, агәамҵра уи аибашьроуп, ҳадмыргәаҟӡакәа, абас мшынла, мшынла ҭынч, ҭынч, уахынла, ҵхыбжьонны, абас ҳаибга-ҳаизҩыда Гәдоуҭанӡа ҳааргеит. Ари сентиабр мзазы? Сентиабр мзазы, сентиабр абас анҵәамҭа еиԥш инеихьан, убасшәа сгәы иаанагоит. Абри еицааз рахьтә нас, шәара шәеицәажәон, нас рымаӡақәагьы ижәдыруан, ҳәарада, иҟазма зҭаацәа ирцәыбналан иаақәаз убри агәыԥ ахыԥхьаӡараҿы? Ус иҟақәаз рацәоуп, аҿар зҭаацәа ирымҳәаӡакәа иаақәаз. Еиҳарак аҭаацәа рҟынтәи аӡә даазар, ма иашьа иеиҳәеит, ма изааигәоу даҽаӡәы иаб иашьа иакәзаргьы ус иреиҳәеит, избанзар, ари еиԥш иҟоу аҭаацәа, рҭаацәа ианраҳалак, даара иӷәӷәоуп абас ари ажәабжь арҳара. Ус иҟақәаз аҷкәынцәа рацәан. Урҭ аҷкәынцәа рнаҩс ҳаҳәшьцәагьы Ҭырқәтәыла иҟаз, урҭгьы ҳашьцәа ахьцо ҳашԥамцо рҳәан, рҽааибаркны иааит. Сызгәалашәо, урҭ аҭыԥҳацәа ари рҟынтәи иреиҳабны иҟаз аԥхьа журналистс иааз Бергьыл ҳәа дҳацын, Чуаз. Чуаз. Уи фырԥҳәызбан, еиша шәысҳәап. Лара журналист дыҟан, аха ажурналист абри азакәан иҟаз, ишԥасҳәари, иԥҟаны, азакәанла нас ажурналистцәа аибашьра азин рымаӡам, аибашьра рхалархәра абџьаркра азин рымаӡам, аха ари азакәан бзиа ыҟазгьы, ҳашьцәа, ҳгәылацәагьы ҳаршьуеит ҳәа ари ааӡомызт, шәымдыруеи? Азыҳәан лара абрас дааит, аматериал еизылгон, илышьҭуан, илкьыԥхьуан, илшоз ала информациала деибашьуан. Нас аибашьра ахь ҳахьцозгьы дҳацын. Аӡәы инапы ԥҟама, уи лзын ԥсран, аӡәы ишьапы ԥҵәама, аӡәы ахы иаахама, лаԥхьа уаҩ дызнеиӡомызт. Убас дыҟан лара, лгәы ҳаҵҳаҵо. Агәаӷьра змаз. Агәаӷьра змаз аӡә лакәын. Леилкаарагьы, агәымшәарагьы лара даара дыбзиан дыҟан. Аҿарацәа, аҭыԥҳацәа иааз аҳәшьцәа нас урҭ аибашьрахь иаҳмышьҭӡеит, избанзар, ахаҵа даныԥслак убысҟан ицаат аҳәса, ма ҳаҳәшьцәа убыс рҳәон даргьы. Шәара шәахьыҟоу ара шәахьҳамоу убыс ҳгәыӷуоуп. Ҳамцеи аибашьра ҳанааи, шәара шәаҳбеит, шәанаҳҿачча, ҳааԥсарагьы ҳхашҭӡеит, ҳаԥсадгьыл аԥсы шҭоугьы ҳгәалашәыршәоит, рҳәеит. Одиссеи, нас, уара хаҭала иудыруан Ҭырқәтәылантәи иааз ҳаибашьцәа, ҳашьцәа. Убас еиԥш иаҳҳәарц ҳалшоит, аибашьратә мҩа шәеицанысит ҳәа. Егьа иуадаҩзаргьы, убарҭ амшқәа рахь ҳхьаԥшуа, иугәалауршәарц сҭахуп еиҳа уара угәалашәараҿ иаанхаз хҭысқәак. Епизодк исгәалашәо, абри ноиабр мзазы Очамчыратәи араион ахь ҳара ҳгәыԥ ҳанцаз, абыржә сеиҭасҳәоит. Нас хьҭан даараӡа уи ашықәс азыҳәан, асы ӷәӷәангьы иауит. Абри абас абжәажәылара ҟалеит, шәалга, шәеиха анырҳәа, иҳамаз ҳабӷа икыдыз аидарагьы ишыхьанҭаз ҳхашҭны убас ҳаиуа амҩаду ҳанын, нас аҭыԥ ахь ҳнеип ҳәа иахьеиҿахысуа. Сара сыбӷа икыдыз аидара уи ҳәашьа амаз, убас ихьанҭан. Сшааиуаз абас ҵлак иду, абас ихжәаны иҟаз акы, абас ацҳақәа абаҟаз, ацҳақәа зегьы аӡы игахьан. Цҳа, абас ҵлак лкарыжьын, убри абас ацҳа еиԥш ҳақәсны ҳнеиуан ҳшааиуаз. Сара сеидареи сареи ҳаибакапан уаҳа ҳаныҟала, сҽаздымкылакәа аӡагәҭа сҩалаҳаит. Саналаҳа, Ҭырқәтәылантәи аҷкәынцәа иҳацыз аԥсуа бызшәақәа зҳәоз бзиа иҟан, Радван Агрба ҳәа иахьыԥшӡа сгәалашәоит, ус иҳәеит: «Уара, Одик, уа аԥсыӡ укыма?» иҳәеит, маҷк абас дцәажәон, ибз дықәцәажәон. «Аԥсыӡ укыма?» иҳәан, «Аиеи, аԥсыӡ зегьы ираҳаз зегьы скит», сҳәеит, уажәы схала ари уи усҭоит, сҳәеит, иуфап, сҳәеит. Салҵны. Абас аӡы салаҳаит, нас уи даҽа аамҭак азы акәзаргьы, уара угәы унархьуан, аха ашәара аамҭагьы ыҟаӡамызт, аха алафгьы мҳәакәа еибашьышьа амаӡамызт. Абас алаф ҳәа шаҳҳәоз, ҳшыччоз, ҳшыхәмарыз, абас ҳгәы ҭганы, ҳгәы камыжьӡакәа ԥхьаҟа ҳцон есааира. Аибашьра шцоз иҵегьы Ҭырқәтәылантәи иаақәаз ҟалеит аҿарацәа агәыԥқәа, иҵегьы ҳаиҵбацәа зқәрала. Ахаан ахысбыжьы змаҳақәаз аҿар ҳаццеит аибашьрахь иҳаҳәан, ҳшәыццар ҟалома рҳәан, даара аҳәа аныҟарҵа, иҳаман ҳцеит ҳахьнеиз. Еиҿахысра ӷәӷәа ҳақәшәеит, ҳанақәшәа, арҭ аҿар ус рҳәеит, иҟаҳҵои, ишԥаҟаҳҵо уажәы, рҳәеит, ҳхы шԥамҩаԥаҳго рҳәеит. Са сахьтәаз урра шәҳәа сҳәеит. Арҭ урра анырҳәа, ани еиҳабы иҳамаз шәеихашәаат. Урра ҳәа ҳамам уажәы иҳәеит. Ҿымҭӡакәа шәца иҳәеит, нас абас иҟаз епизодқәагь ҳаман. Нас ара уцәажәараҟны иазгәоуҭеит, нас аибашьра ҳәарада еибашьроуп, иацуп аԥсҭбарақәа, иацу агәаҟрақәа, еилкаау усуп, аха иҟан шәгәы шьҭыхны, абас шәаҳәарыла, кәашарыла ажәыларақәа рахь шәанцоз. Шәаҳәаҩык иаҳасабала суазҵаарц сҭахуп, ашәа иарбан ҭыԥыз иааннакылоз аибашьраҟны, нас ашәақәа ҵакыла еиуеиԥшӡам ҳәарада, аха убысҟантәи аамҭазы ашәа иарбан рольыз инанагӡоз? Сара убас сгәы иаанагон, еснагь ашәа, абжьы, абџьар аасҭагьы иӷәӷәоуп ҳәа. Ари нас абри изы аҭагылазаашьа ҳаанақәшәа, ҳара еицыз зегьы нас ашәа шысҳәаз рдыруан, ашәа шаҳҳәаз рдыруан ҳгәыԥ аҿы. Сара, нас сҩыза ҷкәын ари Мизан, Дауз. Уи ибзианы ирҳәон абри аккордеон. Инструмент закәызаалакгьы, иара пианиноума, чамгәырума, даара дыссируп уи аҷкәын, убас аталант бзиа змаз иакәын. Ҳахҭаркуан, Одик ашәа ҳҳәароуп ҳәа, нас иара ҳара ҳгәгьы ашәа ҳәон, аибашьра еибашьроуп, аха ани ашәа зҳәо ауаҩы есымша абас ихаҿгьы ашәақәа иҳәоит, нас гәанылагьы. Ҳааит, ҳаадтәалан агәыԥ иҟаз зегь абас ҳҽнарҭбааны, нас ашәа ҳалагон. Аӷьеҩҳәа аԥсыуа шәак анааҭаҳгалак, ашәа ахаан изымҳәацызгьы иҳацдырӷызуан. Убас иҵәыуозгьы дыҟан ашәа анаҳҳәоз. Нас ргәы ԥшааны, ргәы рӷәӷәаны, ухы-ужьы ргылоит уажәы убри амоментқәа ансгәалашәо, даараӡа абас сгәаҵанӡа иааиуеит. Убри абас иҭахаз, уҿаԥхьа иҭахаз аҷкәынцәа, арԥарцәа улаԥш ихгыло, абри иуҳәо ашәеи, уи маҷк агәыҭшьаара аҵоуп. Ани абас уччартә еиԥш угәы ҭганы амомент азы уи аамҭазы узыҟаломызт. Аха абри ашәа ануҳәоз убас мч ҷыдак абас уҩныҵҟала иуоуан, абри ихысуа ма аибашьра иҟоу акы уацәшәап ҳәа ус ухаҿгьы иааиӡомызт. Избанзар, акызаҵәык ирхәыцуаз ашәа зҳәозгьы изымҳәозгьы убри акәын. Амарџьа, Аԥсны ҳмырӡындаз, ҳаиааиндаз, Аԥсны есымша аԥсуа бызшәа ада уаҳа даҽа бызшәак иҟаларгьы, уи аҩбатәи аҭыԥ ааннакылартә еиԥш, аԥхьа Аԥсны ҳәа акәын абас ҳашхәыцуаз. Ашәа ҳҳәон. Ашәа анаҳҳәалак, иара аибашьра ҳанцозгьы абас ҳманшәалан ҳцынҳалан. Усҟантәи аамҭазы иҭыхыз, нас, шәышәаҳәарақәа, иара шәеибашьра «Амшынҵа» Аԥсуа телехәаԥшра архив аҟны иаанханы иҟоуп, лассы-лассы ҳахәаԥшцәа идҳарбоит, уажә даҽазныкгьы еиҭадҳарбап. иҟоуп Ҭырқәтәылантәи еибашьра иааз, ара инхақәоу, зыԥсҭазаара ара иҟазҵаз, ишьақәзыргылаз, иҟоуп шьҭахьҟа ихынҳәқәазгьы. Нас еиҳа иануадаҩыз, дара абџьар шьҭыхла рыԥсадгьыл рыхьчеит, аха нас ирыԥгылаз ауадаҩрақәа ирзымиааизар акәхап, шьҭахьҟа ихынҳәит. Иахьа ҳаимадара абанӡаҟоу, усҟантәи ҳгәыбылра, усҟантәи ҳаибабара иахьа иабанӡацо, насгьы ҽыԥсахрақәас иаҭаху ҳазҭагылоу аамҭазы? Ихынҳәқәаз аҷкәынцәа ҟалеит, иашоуп, Ҭырқәтәылаҟа, избанзар урҭгьы рыԥсадгьыл рыхьчеит, шьҭа маҷк ҳхынҳәып. Аҵара зҵақәозгьы ыҟан, аус зуқәозгьы ыҟан, нас урҭгьы зынӡа аԥсҭазаара иазхәыцзар акәхеит, аҭаацәара иалалар акәхеит. Уахь ицақәаз ҟалеит, иаанхақәазгьы ҟалеит. Ара иаанхақәазгьы, нас, ирыцхрааит аҷкәынцәа, аиҳабыра аҩнқәа рырҭеит, шәынха, шәынҵы, шәҭаацәа аажәга, Аԥсны еизҳароуп. Уахь иҟоугьы, Ҭырқәтәыла ицақәазгьы, ҳапрограмма ҳамоуп, пропаганда ҟаҵаны, абрахь иаҳзырхынҳәуазар иҟаҳҵароуп ҳәа убас ажәабжьқәа цон. Аха аамҭа цон, есааира ашықәсқәа цон иқәҳаны. Аха иахьа уажәраанӡагьы Ҭырқәтәылантәи иаан инхақәоу, иаҳанхоит ҳәа зҭаху ауаа имаҷуп. Уи даара, нас, гәалас исымоуп сара. Измаҷу сазхәыцзар, саназхәыцлакгьы убас иснарбоит. Ус рҳәоит џьоукы, уа шәаҳнеир, ҳара иҟаҳҵои аус, ҳазлагои аус, ҳара ара аус ҳауан, ҳусура ыҟоуп, ҳҭаацәа ныҟәаҳгон. Уи маҷк иашаӡам. Избанзар, ҳара зегьы ас ҳаимбӷьыжәаан адунеи Аԥсны ҳақәҵны ҳцар, ҳалаӡыҭуеит, ара аӡәгьы даанхаӡом. Нас ҳашьцәа ааигәа-сигәа иҟоу зегьы ара ршьапы анадырклак, нас ухынҳәны, урҭ ықәцаны рабашьра абџьарла акәым, егьыс даҽа политикала иаҳа ицәгьахоит. Ицақәаз аҷкәынцәа изызҳәақәазгьы ыҟоуп. Шәхынҳәы, уаҟагьы аҩны шәымаз, араҟагьы аҩны шәымаз. Ишәцәызгода? Уахьгьы шәцала, арахьгьы шәаала. Шәыхшаз ыҟоуп, ахәыҷқәа агәыбылра ркыроуп. Аԥсадгьыл анумоу, адунеи аҿы еиӷьугьы ыҟаӡам. Са саԥсыуоуп, аԥсуа бызшәа сҳәоит, сыԥсадгьыл ыҟоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо, уи даара амал змоу уаҩуп. Убас исыԥхьаӡоит сара. Одиссеи ҳаиҿцәажәара хыркәшо, абас еиԥш азҵаара усҭарц сҭахуп. Нас хышықәса раԥхьа Аԥсны уконцерт мҩаԥган, ҳахәаԥшцәа даараӡа гәахәала ирыдыркылеит. Сгәы иаанагоит уажәы, нас, уашәаҳәабжь гәхьааргоит ҳәа. Уара Москва унхоит, уа, нас, аҭаацәара уалоуп. Аԥсныҟа анаҩстәи уконцерт мҩаԥугарц угәы иҭоума? Ажәакала, абри уара урҿиаратә ԥсҭазаара маҷк уазааҭгыларц сҭахуп. Москва сызгаз аҭоурыхгьы сҳәароуп, избанзар, сара сжанр, аестрадатә джаз жанр ара Аԥсны иҳамаӡам. Убри аганахьала аҵара ҵаны, сеизҳаны убас сҟаларц сҭахын азыҳәан убри азын Москва ацара сықәшәеит. Нас уа сынхеит маҷк аамҭа цо. Аха Москва сынхаӡом са есымша. Москва уа аамҭак сыҟоуп, нас аамҭак Аԥсны саауеит, нас ари сыԥсадгьылуп, арахь смаар исычҳаӡом. Егьыс, аҟазара аганахьала уа, усҟан абри аконцерт ансымаз, ансамбль исыцааз, ФСБ Россия ҳәа, нас, еиҵардыруа ансамбль ауп, даара идууп дара. Убырҭ аконцертқәа аныҟарҵо, сара аԥхьа исырҭоит, срыцықәгылоуп, даара ахьӡ-аԥша рымоуп урҭ Урыстәыла. Егьыс, са схатәы программагьы ҟаҵаны исымоуп. Аха уажәы маҷк ҳҭаацәараҿы ахшаа диит. Уи лааӡара иаҳа ихадоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, маҷк хәыҷык лшьапы дықәгылаанӡа, избанзар, аԥшқа даныхәыҷу илҭахқәоу рацәоуп. Убри азыҳәан уажәы абри сҟазара маҷк аҩбатәи аплан аҿы иаангыланы исымоуп. Егьыс апрограмма хиоуп, уажәы исхәыцуеит ҳаԥхьаҟа нас аконцерт ҟасҵап ҳәа. Уи адагьы исҭаху убри ауп, абра Аԥсны абри сара исымоу, исҵаз, Урыстәылантәи изгаз аҵара, аестрадатә джаз ажанр ахь аганахьала издыруа, нас, аҿар еицырбар сҭахын, еицырҵар сҭахуп. Ҳаԥшӡала убас аамҭагьы ааип ҳәа сгәы иаанагоит иаарласны, ихыртны ҵараиурҭак амузыкатә ганахьала ахәыҷқәа, нас, ашәазҳәақәа рацәоуп, аха иаҳа, нас, инарҵауланы абри ашәаҳәара шахәҭоу атехника дырбаны идырҵаны, убас иҟасҵар сҭахуп. Иахьа уажәраанӡа аестрадатә жанр акласс ҳамаӡам, ашкол ҳамаӡам ара, Аԥсны. Ашәаҳәара Аԥсны бзиа ирбоит, аҿар срыхәаԥшуеит уажәы, даара ашәаҳәақәа рацәоуп, ибзианы изҳәақәогьы рацәоуп. Нас, иаҳа профессионал ганахь уахәаԥшуазар, маҷк, нас, ацхыраара рҭахуп. Егьыс нас рымҩа аартхап, ицап, адунеи иакәшап, ма Урыстәыла ицап, ма Европа ицап, идырбаат Аԥснытәи акультура. Иҳалшартә ҳаҟоуп. Одиссеи, даараӡа иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит ҳаиҿцәажәаразы, шәаԥхьаҟа шәара шәыгәҭакқәа рҿы еснагь аихьӡарақәа шәзеиӷьаҳшьоит.